el gallo canta al alba de la noche, Nochebuena, los animales cansados de una noche tan intensa salen al prado cercano y lo que han vivido estos días unos a otros se cuentan. Ellos también hoy han sido testigos de la buena nueva, protagonistas desde la fila primera. Ponedos todos en coro y repetir esta canción. Yo que estaba tan tranquilo, que se me ha perdido aquí. Mirad lo que tengo. A quien le dé la bandereta, su historia nos contará. Yo vivía tan tranquila en mi pueblo Nazaret, en el corral de la casa de María y de José. Y un día, por una ley, había que obedecer. Y gracias a mi carrera, esa noche vino a este mundo este niñito Manuel. La mujer era muy bella y la pobre tiritaba, pues el frío de la noche por las rendijas entraba. Nos arrimamos cerquita y al compás de nuestro viento nació un niño entre las pajas. Nada más ver su carita, el cielo se abrió de repente y un coro de ángeles se la asomaron para verme. Estábamos tan tranquilas, con el sueño ya cogido, y de repente en el cielo se escuchó un enorme ruido. Un ángel se acercó a los pobres pastorcillos y les dijo: no temáis, no os asustéis, el Mesías que ha venido está cerca de vosotros. Humildes pastores, los pobres y los sencillos, que al raso estaban durmiendo y con el fuego encendido. Entendieron el mensaje: acostado en un pesebre lo encontraréis dormido. Vaya susto a los pastores y vaya bullicio. No entendían que tan pobres Dios los había elegido Para ser los primeros en conocer a este niño. Y los pobres pastores, ante nada entendían, muy contentos regalo los recibió. Allí fueron los pastores, muy repletos los cestillos de leche y de mantequilla, de queso y panecillos. Mientras mi rey el sabio, una noche cuando el ciervo temblaba, descubrió una nueva estrella. Pensando 2 veces, emprendimos el camino al siguiente ciudad. Gaspar escuchó la historia que Melchor le fue narrando y también quiso adorar al rey por todos esperado, y así comenzó el camino. Baltasar quiso también unirse a los buenos magos, pues ante el rey de los reyes quería postrarse raudo y poder así entregarle su regalo. Sobre la tierra dormida todo el cielo se ilumina. Miles de estrellas fugaces junto a la luna lunera. Alumbra la noche santa y también sirven de guía A los pastores y reyes para llegar al portal junto a José y María. Y cuando la estrella anuncie que ha nacido el niño Dios, yo le miré contenta que le doy mi corazón. ¿Dónde está la luna que alumbra mi cuna?, dirá el dulce niño. Se habrá despistado y brillará en el suelo. Y yo le diré: tranquilo, aquí estoy, y junto a las estrellas esta noche brillaré. Yo arriba siempre estoy, allá en lo alto saludo radiante. El cielo nublado se irá, y con él la lluvia, el cielo y la nieve, y todo mi rayo brillarán para dar luz y calor a este niñito Jesús que nació en la Navidad. ¡Feliz Navidad! ¡Qué noche tan fría! Menos mal que tenemos este fuego calentito. Mirad las estrellas, es una noche muy extraña. Las estrellas brillan con una luz especial. ¿Os habéis fijado en los resplandores que hay aquí y allá? Parecen relámpagos. Y el silencio, hay tanto silencio. Las ovejas no balan. El viento no sopla. Los perros no ladran. ¡Algo está ocurriendo! Ha nacido el Salvador, que traerá al mundo paz y amor. ¡Sí, Dios nos ha escuchado! Ha escuchado nuestras oraciones. Nos manda un Salvador. Corramos, corramos, vayamos a ver a nuestro rey. ¿En qué castillo ha nacido?